Avel in hiche YouTube channel hin nabonun kahin lemkit uvin ahi. Mi tamtah in ibola eiho Kuki nam hi phattheiboh chang theilou ahidem, tin eidong jiuvin ahi. Hiche thu hi nangaito kha tauvem? Ijeh le Kuki nam hi phattheiboh chang theilou ham, ti lunggil tah a kangaito laiyin, Pathen in eihetsah thu khat aumin ahi. Hiche chu ipi ham itile, phattheiboh ichan theilou nau ajehpi pen hi chonset lung iheilou jeh u ahi. Koijat koi nam hijongle chonset lunghei a Pakai kom hin bel ho chu phattheiboh achang teitei un ahi. Tunia inam u phattheiboh chan theilouna hi chonset lung ihei nomlou jeh u ahi. Hichun tuni hin chonset lunghei jeh a Pathen phattheiboh channa ti thupi a houlimna inei nom uvin ahi. Pathen lekhabu Chronicle 2na bung 7 chang 14na hi ana sim u hite. Pakai Pathen in hitia hi asei ahi. Keima mina kikousa kamite ahung kineosah thei uva, taona anei uva, hitia hi keima angsung ahin hol thei uva, athilse bolnauva kona akihei mang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung u kadamsah a, kaphatsah ding ahi, atin ahi. Sopite ho, phat tinin nam dingin taona imang jiuvin. Kuki nampi taona, KNT jong inei uvin. State tina, state ni, state thum hin nampi taona jong imang jing uvin. Khatvei kom le molsang lai lai jong ikaldoh uvin, taona imang uvin ahi. Taona man ding mong ahi. Ajeh chu ingaichat ho chu eima individual a mimal a ingaichat hin, insunga ingaichat hin, nam mite ngaichat thumna a chu Pathen koma tao ding mong ahi. Ahile hichan geiya nam dinga taona iman jou nung jing uva jong, i atile inam u hi phattheiboh chang theilou ham? Ahile Pathen in ibola tuni chan geiya itaonau, nam dinga itaonau hi asan lou ahidem? Kasopi deitah te ho, khatvei kom le ithum dan adihlou jeh ahidem ti jong hi kingaito angai in ahi. Pathen lekhabun, Jacob lekhathot bung 4, James bung 4 chang 3na hin hitin asei in ahi. Nathum un hinla namu ji pouve. Nangma nangma nomsahna a manchah nagot jiuva, nathum nakhel ji u ahi, atin ahi. Pathen anga ithil thum ding chu ahi ding dol mong ahi. Nathum lou jeh uva namu lou ahi ati. Amavang abana asei chu, nathum uva namu lou teng ule ajeh ipi ham? Nathum dan u adihlou jeh ahi, tin Pathen lekhabun eihil uvin ahi. Pathen koma ngaichat thumna a tao ding mong hi ahi. Hinla itao dan jong chu adih angai e ti hi kasopite ho, kanam mite ho, phatecha ingaito angai in ahi. Pathen lekhabun eihil u chu itao ding dan uva eihil u chu ipi ham? Amasapen tah a kineosahna inei u angai in ahi. Lungthim kineosah tah a i um uva Pathen ibel u angai in ahi. Kineosahna beiya Pathen khotona, Pathen lungsetna, Pathen phattheibohna hi chan thei hoi ahipoi. Israel mite jong chu ahung kiletsah phat phat na le, keiho Pathen namlhen mite kahiuve tia kiletsahna ahin nei uva, Pathen ang le mihem ho anga kineosahna aneilou teng ule Pathen in asunem jin ahi. Hiche teng chule Pathen amatah chun nahung kineosah kit nauva ahile phatthei nachan diu ahi tia amaho chu avela aseipeh ji ahi. Hijeh a Pathen phattheiboh channa dinga kineosahna hi nei angai in ahi. Tengle anina a chu Pakai angsung ihol u angai in ahi. Lungthim pumpia Pakai angsung ihol u angai in ahi. Pakai lungdeilam ipi ham ti ihol kahseuva inam u phattheiboh chang lou ding, insung jong phattheiboh chang lou ding, ikhosung u igamsung jong phattheiboh chang lou ding ahi. Hiche jeh a chu Pathen phattheiboh channa dinga hi Pakai angsung hol angai in ahi. Pakai kivaihomsah angai in ahi. Tin le, athupi pen athumna a kasei nom chu ahile, chonset lung ihei u angai in ahi. Pathen lekhabun, kamina kikousa kamite chu athilse bolnauva kona akiheimang uva, chonset lung ahei uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung u kadamsah a kaphatsah ding ahi, ati nai. Pathen phattheiboh chan theina dingin chonset ngaidam chan angai nai. Chonset ngaidam channa dingin, chonset lunghei a Pathen koma chonset kisih a ngaidam thuma, Pakai amatah chu bel angai in ahi. Lunghei a Pakai kom bel hi phattheiboh channa dinga thil khohtah ahi. Hiche bei a hi Pathen phattheiboh chan thei ahipoi. Nam lamkai, nam natong, hou lamkai, hou natong, tengle themjilna lama kiloikhomna lamkai, Kuki nampi kiloikhomna lamkai, tengle Kuki nam miten chonset lung ihei uva, Pakai angsung lungthim pumpi a ibel tengule, hiche nam hi Pakai phattheiboh chang nam khat hung hidoh ding bou ahi. Hichun tuni nikho hin lunghei a, chonset kisih a Pathen kom bel a, nam phattheiboh chan ding hi ngaito tau hite. Lunghei jeh a Pathen phattheiboh channa ti thupi a ihoulimnau ana ngai ho jouse naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.